Reprezentuje dział handlowy w firmie Allcomp Polska. Na targach FastTextile pokazujemy mini fabrykę, która jest za mną. Pokazujemy tak naprawdę proces rozkroju, który na bieżąco 2 razy w ciągu dnia jest krojony. Przy wykorzystaniu naszej technologii jesteśmy w stanie zautomatyzować i przyspieszyć proces wykroju i zoptymalizować oczywiście układ, co generuje oszczędności na materiale. Jakub Olborski, firma 9Fashion. Prezentujemy tutaj mini fabrykę. Jest to zespół 3 firm: Linexim, Allcomp i 9Fashion. My zajmujemy się produkcją odzieży damskiej, ciążowej, jak i ogólnie rozumianej konfekcji damskiej. Produkujemy ubrania najwyższej jakości. Pozwala nam w tym oprogramowanie firmy Allcomp, wykorzystanie tych maszyn. Tutaj na żywo staramy się przedstawić mini fabrykę, jak wygląda taki uproszczony proces produkcyjny, od materiału przez wykroje aż po wyrób gotowy. Na miejscu tutaj zszywamy wszystkie elementy, powstaje wyrób w pełni gotowy, funkcjonalny, całkowicie nadający się do sprzedaży. Sylwia Trzaskowska, firma Ptak S.A. Jestem specjalistą do spraw rozwoju biznesu. Miałam przyjemność tutaj organizować m.in. te targi. Firma Allcomp Polska zaprezentowała podczas targów projekt mini fabryki, który cieszy się dużym zainteresowaniem. Myślę, że jest to bardzo fajne urozmaicenie naszych targów, które interesuje bardzo dużą liczbę odwiedzających. Będą mogli oni poznać dzięki temu, jak wygląda cały proces produkcyjny, od momentu wykroju po odszycie, także wszystkie etapy będzie można prześledzić na żywo. No i na pewno bardzo urozmaiciło to nasze targi. Dziękujemy bardzo. Agnieszka Dworecka z firmy Linexim TK. Jesteśmy dystrybutorem w Polsce 3 światowych marek na wyłączność: Sedatex, Royo i Litmans. Bardzo dziękujemy za zaproszenie do udziału w projekcie mini fabryki i czekamy na kolejne ciekawe projekty, w które moglibyśmy się włączyć w przyszłości. Mam na imię Iga i wspieram firmę Allcomp Polska w promocji mini fabryki na targach FastTextile.